Posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa 28 November 2024 pa kanema wa Times. Mukhale pompo kuti mudziwe kuti kodi kuziko kuno kuchitika chani, komanso speech ya a president a dziko lino la Malawi, Dr Lazarus Chakwera, komanso speech ya president wa chipani chimenechi cha UTM, a Dalitso Kabambe, idakambidwa motani ndipo zili motani, komanso anthu azitenga motani. Takhalani pompo muonere nkhani za lero. Ndipo muli ndine Jona Pankuku. Kumapoyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe, wati President Lazarus Chakwera akuachititsa manyazi a Malawi ngati opemphapempha. Boma alipempha kuonjezera ndalama zomwe limapereka mzipatala za m'maboma za mdziko muno. Mulipoti lathu lapadera, Brenda Kayo akuunika zotsamwitsa zomwe zikupangitsa ophunzira kumavutika powerenga komanso kuwerengetsera. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mtsogoleri wa chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe, wati President Lazarus Chakwera walankhula zinthu zosagwira mtima komanso zosapereka chiyembekezo ku mavuto amene Amalawi ambiri akukumana nawo pakadali pano. A Kabambe auza atolankhani ku Lilongwe kuti a Chakwera awapeputsa Amalawi powaonetsa kuti ndi anthu okonda kupemphetsa. Lachitatu a Chakwera adathokoza mabungwe angapo omwe adathandizira dziko lino pa vuto la njala lomwe lafika posauzana. Timve kuchokera kwa Kabambe zomwe adauza mtolankhani wathu Cathy Maulidi. Ndiye statement ya president dzulo inali yongopempha basi. Ha, tili mvuto achimanga, ndikapempha. Tili mvuto a fuel, ndikapempha. Sizoona as a nation. Ndiye ife tikuna UTM tikuti a president amene aone kodi mavuto achakudya abwera chifukwa chani, mavuto a fuel abwera chifukwa chani, akonze gwero la mavuto limene abweretsa mavuto amene wawo. Amene ati akonze zimene afotokoze zimenezozo. Ndiye mukaonetsetsa pavuto la chakudya, nkhani yavuta nchona kuti chakudya kuti chikhale chokwanira mdziko ndi zinthu zitatu zimafunikira kwambiri. Chinthu choyambirira nchonena kuti madzi akhale okwanira. Koma madzi tili nyanja, tikhoza panga irrigation, tikhoza panga madamu mvula ikagwa, ma mega farms timanenachi, tikhoza panga zimenezo. Boma ili silinapange zimenezozo. Akanapanga zimenezo, sibwezi madandaula kuti ayi, tinali ndi chilala, hey, tinali nchakuti, bwenzi vuto imene palibe tikanapanga zimenezozo. Nde that's not an excuse, it's a failure on the part of government, so they should not attribute the failure of government to all of us. Sizoonayi. Vuto la moisture sikuti ndi El Nino kapena zina zonsezo yani. Mnyanja Mulungu anatipatsa, mvula imagwa chaka ndi chaka. Tikanakonza madamu, bwezi timapanga irrigation, bwezi vuto imene ikulibe. Vuto lachiwiri, ulimi wathu kumalawi kuno sungayende opanda fetereza. Ndiye tikudziwa kuti fetereza posita panali pa mtengo womverera wa 18,000 kwacha. Lero boma ili fetereza chifika 162,000 kwacha. Apangitsa ndiwo kuti fetereza adule. Fetereza wadula chifukwa chani? Akanika panga manage economy. Kwacha yachoka pa 732 kwacha posachedwapa, yafika pa 2800 kwacha ndi parallel market. Chifukwa cha chimenecho, fetereza nayenso wachoka pa 18,000 wafika pa 100,000. Ndiye vuto, akanika kukonza chuma cha dziko lino, chapangitsa fetereza akwere kwambiri mtengo. Chifukwa fetereza wakwera mtengo, alimi akukanika kupeza fetereza mdzikomo, akuzunzika, ndiye akukanika kuti alime zokwanira, alibe chakudya. Ndiye kuli njala yoopsa. Mayi anga amandiuza akuti njala ya chaka chino. Ameneyo ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe. Nazo zipani za ndale komanso gulu lomenyera ufulu wa anthu ogula la CAMA zati President Chakwera wakanika kubweretsa mayankho ku mavuto amene anthu mdziko muno akukumana nawo. Nayo Isaac Salimani nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko linoyu madzulo alachitatu adafotokozera Amalawi ena mwa mayankho amene boma lake labweretsa pambali pa mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Mwazina, mtsogoleriyu adanena kuti pa nkhani ya mafuta a galimoto, boma lake likukambirana ndi maboma ena kuti azichita mgwirizano wa pakati pa dziko komanso dziko lina ngati njira imodzi yofuna kuonetsetsa kuti mafuta asamasowe mdziko muno. Pa nkhani yokhuza njala, a Chakwera ati boma lawo likusakasaka ndalama yokwana 89 biliyoni kwacha imene ikusowekera kuti afikire anthu okwana 1.2 miliyoni amene akhuzidwa ndi njala mdziko muno. A Chakwera adadzudzulaponso pa nkhani yokhuza ziwawa zokhuza ndale zimene zakhala zochitika mdziko muno pakatipa. Ine si commander in chief wa polisi, koma ndikudandaulira apolisi kuti gwirani ntchito yanu. Tidasintha malamulo a dziko lino nchifukwa timati Police Service, not police force. Ndiye ndikudandaulirani, fufuzani nkhani iliyonse yokhudzana ndi ziwawa. Koma malinga ndi zipani za ndale komanso anthu ena amene amayankhulapo pa nkhani zochitika mdziko muno, zimene ananena aChakwerazi sizidapereke mayankho ambiri amene Amalawi amayembekezera. A Enoch Chihana ndi mtsogoleri wa chipani cha AFORD. Kwa ifeyo, nkhani ya mafuta ija angozungulira-zungulira. Ali ndi ngongole 72 million, akanena kuti 72 million imeneyo dollars ayilipira bwanji? Number one. Number two, ife tikudziwa kuti nkhani ya mafuta ayi akugwiritsa ntchito agent ku Kenya, komwe anapita 2 weeks ago kakambirana naye agent iyo ndi akuwapanga connect ku United Arab Emirates. So zonse zidzera mwa agent amene, ndiye palibe chimene achita chifukwa kumenekonso azafuna ma dollars. A Shadrick Namalomba amayankhulira chipani cha DPP. Tinganena kuti palibe chimene ayankhula president chogwira moto. Atigwiritsa fuwa la moto chifukwa chakuti no mavuto amenewa okusowa kwa mafutawa, mavuto anjalawa, si mavuto oti sitimadziwa iyayi. Komanso tiyerekeze mafuta mavuto amafuta, kusowa kwa mafuta akukabwera pano mwezi ndi hafu, nthawi yonse anali ku akabwera pano, nthawi yonse anali kuti amangokhalira kuyendayenda, kumapanga ma push ups pakati pa nsewu basi. Ndiye pa nthawi imene tikumafuna iwo kuti abwere adzakhale ndi Amalawi, afotokozera Amalawi kuti taonani zativuta mwa njira iyo, mmene mavuto amene amayamba sadakhale nafe. Ndipo mkulu wa bungwe la anthu oona zogula katundu dziko muno, a John Kapito, adati aChakwera sadapereke mayankho amene ambiri amawayembekezera mukuyankhula kwawoku. Koma chimene chatikhumudwitsa kwambiri ndi chakuti kuchokera kubomako ndi mmene anenera president, zinthuzi zikukonzedwa kumene, anthu akumwalira pakali panopa, koma akuti chakudya chokulibe, akuyang'anabe ndalama. Ndetu kumanena kuti kuti pakali panopa kwa munthu amene ali wovutika, amene 1 point chakuti million anthu amene akukhala kuti akudikirabe pakali pano chakudya chimenechi, chadikira mpaka naliti asanaone mavuto amene akubwera kutsogoloko? Mwazina, dziko lino lakhala likumana ndi Anthu oposa 2.4 million ndi amene alembetsa mu gawo lachiwiri la kaundula wa voti pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC, Annabel Mtalimanja, watsimikiza za izi. Gawo lachiwiri la kalemberayo limachitika m'maboma a Blantyre, Dowa, Kasungu, munisipo ya Luchenza, Machinga, Nkhata Bay, Ntcheu, Rumphi, Thyolo ndi Zomba. Mtalimanja akufotokoza momwe gawo lachitatu la kalemberayo layambira. Gawo lachitatu lakalembera layamba lero ndipo liyenda masiku 14 kufika pa 11 Disemba. Masenta athu ndiotsegula amene amaonera kuno, komanso makhonsolo onse mmene tili tizitsegula 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko madzulo. Ndikumema Amalawi onse amene ali makhonsolo amene tili gawo lachitatu kuti tifike ndithu tizalembetse. Ine monga mwaona ndabwera lero, ndazalembetsanso chifukwa chokuti kulembetsa ndi ufulu komanso udindo wa nzika ina iliyonse ya Malawi. Anthu asakayike ndithu, alimbe mtima, abwere azalembetse. Makina athu akugwira ntchito bwino komanso akufulumira. Monga mwaonera, ine 2 minutes sinathenso akundilemba ndithu. Zonse zayenda bwino. Kazembe wa dziko, makamaka wa bungwe la United Nations mdziko muno, a Rebecca Adda-Dontoh, wapempha kampani zikuluzikulu zakunja kuti zitsekule ntchito za malonda mu mzinda wa Mzuzu pofuna kutukula ntchito zachuma. Iwo izi pa mkumano omwe khonsolo ya mzindawu inakonza ndi akuluakulu a kampani komanso mabungwe. Kuchokera ku Mzuzu, nayo Sam Kalimira. Mkumanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu kuchokera m'mabungwe omwe si aboma, m'makampani, eni bizinesi, akadaulo za maphunziro, akuluakulu aboma, mwa ena. A Dontoh anena kuti makampani a mdziko muno komanso ena kuchokera m'mayiko akunja akuyenera kutsegula ntchito zawo zamalonda mu mzinda wa Mzuzu, ponena kuti mzindawu ukukula ndipo chiwerengero cha anthu chikunkana makwera omwe akufuna zinthu zosiyanasiyana. Wachiwiri kwa chancellor wa superintendent ya Mzuzu, a Wells Singini, omwe adapereka chithunzithunzi cha mmene mzinda wa Mzuzu ukuyenera kukhalira m'masiku akudzawa, adatsindika kufunika kuonena kuti mu mzindawu amangemo malo akulu wochitiramo misonkhano ikuluikulu komanso bwalo la ndege lapamwamba. Limene ndege zakunja zikhoza kumadzaterapo. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu, a Gomezgani Nyasulu, anagwirizana ndi asingeni ndipo anati khonsolo ya Mzuzu yasunga kale malo pafupi mahekitala 100 omwe makampani ndi mabungwe angadzamangepo poyambitsa ntchito zawo zamalonda. Ife ndife okondwa and tikuyembekezera kuti anthu ambiri abwere ndi ma proposal awo. Ifeyo tiyapanga process and ndiponso tigwira nawo ntchito limodzi. Mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu, Akondwani Brian Nyasulu, anatsimikizira anthu komanso makampani kunena kuti makhansala sadzalowetsa ndale pakayendetsedwe ka khonsolo ya Mzuzu zomwe zingasokoneze ntchito zamalonda. Tikhale ndi ma plans omweyo tichite submit kwa anzathu onse, ma stakeholders, kuti anzathu enanso akamachita side step, ndi pamene tizawuza kuti plan yathu ndi iyi. Pa mkumanowu, khonsolo ya Mzuzu inalengeza kunena kuti misewu yokwana 3 komanso ma roundabout okwana 3 awapereka ku makampani kapena mabungwe omwe angafune kuti adzigwiramo ntchito zachitukuko. Mkumano wa akuluakulu a makampani, mabungwe komanso aboma omwe khonsolo ya Mzuzu inakonza unachitika pansi pa mutu wonena kuti kuyika ndondomeko zamakono zothandizira kukweza mzinda wa Mzuzu pokwanitsa maloto a Malawi 2063. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pakanema wa Times. Takulandiraninso, ndipo popitirira ndi nkhanizi, zadziwika kuti maphunziro mdziko muno akupitirira kusokonekera, omwe ophunzira 13 pa 100 aliwonse akuti ndi amene akumakwanitsa kuwerenga ndi kuwerengetsera nsukulu za primary. Mulipoti lathu lapadera, Brenda Kayo akutengera ku sukulu zina mu mzinda wa Lilongwe komwe vutoli lidakali lalikulu. Chisomo Kamanga anakhala mu kalasi yake standard 4, kuyang'ana mwachidwi komanso mobalalika mu buku lake la phunziro la Chingerezi. Malemba, mawu komanso zizindikiro zonse zinali zosawerengeka kwa iye, ndipo iye amaoneka wobalalika. Iye amavutika kumvetsetsa ziganizo zophweka, ndipo mkwiyo ndi kusakhutira kwake kumachita kuoneka. Ngakhale amayesetsa kwambiri, Chisomo amalepherabe phunziro la Chingerezi ndi masamu mobwerezabwereza. Aphunzitsi ake nawo amadziwa mmene Chisomo amavutikira ndipo amayesetsa kumupatsa chithandizo chapadera, koma ndi udindo oyang'anira kalasi ana oposera 60, zimawavuta kufikira aliyense. Makolo a Chisomo, omwe ndi alimi osakhazikika, sangakwanitse kulipira maphunziro ena apadera kuti athe kumusula mwana wawo mwapaderadera. Mayi ake achisomo ndi odandaula komanso ankhawa patsogolo la mwana wawo, poti sakudziwa kuti adzakhala moyo wotani ngati sadzakwanitsa kuwerenga ndi kuwerengera. Ndi zomvetsa chisoni kuti ana ambiri a msukulu za purayimale akukumana ndi mavuto osatha kuwerenga ndi kuwerengera. Izi zadziwika potsatira mpikisano wowerenga komanso kuwerengera pakati pa sukulu zosiyanasiyana za purayimale za Njewa komanso Airbase mu mzinda wa Lilongwe. Mpikisanowu wabweretsanso poyera mavuto akale omwe akupitirira kubwezeretsa mbuyo maphunziro, makamaka msukulu za purayimale komwe ana ambiri akukanika kuwerenga ndi kuwerengera. Zomwe zinachitika pa mpikisanowu zakumbutsa komanso ndi chimodzimodzi zomwe zinachitika pa mpikisano wolakatula malemba amawu otchedwa spelling bee, omwe unapangitsa maiko ambiri adzudzule dziko la Malawi popeza kuti ophunzira ambiri amakanika kulakatula malemba amawu osiyanasiyana kutengera makalasi awo. Ndizachidziwikire kuti maphunziro ku Malawi sakupita chitsogolo ndipo akuzungulira malo amodzi, pomwe akukumana ndi mavuto omweomwewo komanso kupanga zinthu zolakwika mobwereza popanda kupita chitsogolo ndi kuthana ndi mavutowa. Nduna za maphunziro, a Madalitso Kambauwa Wirima, yati pali kusiyana kwakukulu komanso kodetsa nkhawa kumbali ya kuwerenga ndi kuwerengera pakati pa ana amsukulu za purayimale, ndipo ambiri mwa anawa akuvutika kuwerenga komanso kuwerengera. Ndi chiwerengero cha anthu osaphunzira komanso anthu omwe alibe kuthekera kophunzira ku Malawi chili pa 87 pa 100 aliwonse. A Wirima ati ndi zodandaulitsa kuti pa ophunzira 100, ophunzira 13 okha ndi omwe akumakwanitsa kuwerenga popanda vuto. Ndi nkhani imene tikulimbikitsanso maphunziro a standard 1 kupita standard 4, kapena tinenere kuti kuchokera ku mkombaphala kufika ku standard 4, kumene tinauzidwa patapangidwa icha timati research mu Chizungu kuti maphunziro sakukhala ndi mphamvu kwambiri, kuti ana athu pa standard 4 sakuphunzira moyenerera. Ana athu pofika standard 4 akukanika kuwerenga text imene amayenera kuti akutha kuwerenga, akuyenera akukanika kupanga timasamu, kuonkhetsera kapena kuchotsera, timasamu tophweka timene pomafika standard 4 tikamayesa skulu yathu kuti kodi skulu ikuyenda bwino kapena sikuyenda bwino, amayenera kuti akukhala ana amene aja akudziwa. Phunziro ndiye tsogolo, nyozera tidzingolira, satheka ukumba nsewu kulandira ndalama kuposa bwana. Malinga ndi zotsatira za ku National Education Standard, 87% ya ophunzira amsukulu za primary akukanika kufika pa mlingo wokutha kuwerenga popanda vuto omwe unayikidwa, ndipo ambiri sakutha kuwerengera, zomwe zili ndi kuthekera kuononga maphunziro kuno ku Malawi. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition, a Benedicto Kondowe, ati pali kufunikira kothana ndi mavuto ang'onoang'ono omwe akhala kubwezeretsa mbuyo maphunziro mdziko muno, monga kusowekera kwa mabuku ogwiritsa ntchito powerenga komanso kulembamo ndi kuchepa kwa aphunzitsi ophunzira bwino msukulu za boma, zimene zimapangitsa kuti mphunzitsi mmodzi aziphunzitsa ana ambiri kuposa muyezo woyenerera nthawi imodzi. Ndiye kuti tikhale ndi anthu amene ali ndi upangiri woyenerera ndi maphunziro amene amamusula munthu kuti akhale ndi upangiri umenewo, kutanthauza kuti ngati maphunziro athu aku primary, makamaka makalasi amusi, foundation yake si yabwino, zikutanthauza kuti anthu amene akupita ku secondary akhala ndi upangiri woperewera, anthu amene akupita ku university akhala ndi upangiri woperewera. Mapeto ake ndionena kuti dziko la Malawi lisowekera anthu amene ndi upangiri woyenerera kuti akathe kukwaniritsa masomphenya athu a Malawi 2063. Mtsogoleri wa bungwe la Teachers Union of Malawi, Awire Malimba, anayankhulapo pakufunikira kothana ndi mavuto omwe alipo kuti Malawi athe kukwaniritsa kuthana ndi kuchuluka kwa anthu osaphunzira komanso omwe alibe kuthekera kophunzira, makamaka msukulu za pulaimali. Mavuto kwambiri tikuona kuti akhazikika ku sukulu zimene zasowa aphunzitsi okwanira, komanso mabuku okwanira, komanso maklasi, ndiponso maklasi okwanira, chifukwa mukapeza kuti sukulu zina zili ndi ana ochuluka mklasi imene mwadzazana ana ambiri, mwina ana 250, mwina 300 mwa mphunzitsi mmodzi, ndiye kuti adziwe vuto la mwana wina aliyense, ambe kumusatira kuti amuthandize, zimakhala zovutirapo. Komanso mukapeza kuti mabuku kulibe, kuti sazimafunika mwana aliyense akhale ndi buku lachilaki, koma mukapeza kuti mabuku kulibe, mwina mabuku amene akugwiritsidwa ntchito pa ana 200 ewo mwina ndi mabuku 10 okha, komanso ana aja adzazanamo, aphunzitsinso pa sukulu kundochepa, mwina akapita kusandiwani kuja apita sukulu ina akaphunzitsa, ana aja akusiya. Ndiye zimene zikutulukira kwambiri kwa sukulu zimene zikukumana ndi mavuto amene. Sukulu zimene zili ndi aphunzitsi okwanira, zida zokwanira, komanso makalasi abwinobwino, mavuto amene asakukumana nawo kwambiri. Iwo anati ana ophunzira ambiri akukumana ndi mavuto monga chisomo, zomwe zikupangitsa kupitirira kwa umphawi komanso kukhala ndi kuthekera kwakung'ono kukwaniritsa zinthu. Poyankhulapo pa nkhaniyi, nkuona za maphunziro ndi masewero ku khonsolo ya boma Lilongwe, a Sophie Nthiko, ati pofuna kuthana ndi mavutowa, unduna wa zamaphunziro udakhazikitsa komiti yotchedwa National Foundation Learning, chomwe chidwi chake chili pa sukulu za pulaimali kuti zithe kukwaniritsa kupereka upangiri woyenera okutha kuwerenga ndi kuwerengera kwa ana pafupifupi 80 mwa ana 100 pofika 2030. Zoona kuti ana ambiri phunziro limeneli la masamu, lakuwerengetsera, nthawi zambiri samachita bwino, koma unduna wa zamaphunziro udayika kale ndondomeko yakuti ana aziphunzira masamu munjira yakuti akhoza kuwamvetsetsa bwino, ndipo posachedwa akhazikitsa curriculum imeneyi kuti tsopano sukulu zonse muno Malawi azigwiritsa ntchito njira zimenezi zimene zakonzedwa, zimene tikuzitcha Malawi National Mathematics Curriculum Reforms. Ndi zinthu zachidziwikire komanso zoyenera kuti dziko la Malawi likhazikitse mwachangu njira zomwe zingathe kuthana ndi mavuto omwe alipo kumaphunziro, makamaka msukulu za pulaimali, kuti likhale pa mndandanda wokwaniritsa malo la dziko lino pofika 2063 ndi chithandizo chokwanira komanso kusintha zina kumaphunziro, ngakhale ana omwe amavutikitsitsa maphunziro atha kuchita bwino. Dziko la Malawi likungoyenera kuchitapo kanthu pa mavutowa. Kuti lithe kukwaniritsa loto lodzakhala lokutha kudziyimira palokha pofika 2063, poti maphunziro ndiwo akutenga gawo lofunikira kwambiri. Choncho ndikofunika kuti tisinthe nkhani za ana monga Chisomo pa maphunziro ndi kuyamba kuchitapo kanthu mavuto pano, osatinso kudikira. Maphunziro ndiye tsogolo, nyozera tidzingolira, usatheka okumba nsewu, kulandira ndalama kuposa bwana. Ameneyo ndi Pemphero Malimba kuwerenga ripoti lathu lapadera lomwe walemba ndi Brenda Kayo. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano. Tisanasiyane, nayinso mitu yake. Umonsotu ndi mmene zinalili nkhani za lero pa 28 November 2024. Tayikani makomenti anu kutengera ndi mmene nkhani zonse mwazimvera lero pa 28 November 2024.